Oke, assalamualaikum. Balik lagi ya di channel Cak Tri. Nah, kali ini saya mau bagi-bagi ya, sharing tentang drone TP3 toothpick saya. Ini saya iseng coba jadikan pusher ya, jadikan Cinebook, tapi ini basisnya adalah toothpick ya. Kenapa? Alasannya yang pertama, saya butuh prop yang lebih gede yang pertama, terus sama faktor yang satunya lagi yang lebih utama adalah ini suaranya itu jauh lebih nggak berisik daripada Cinebook 2,5 sampai 3 inch pada umumnya. Nah, ini kayak yang saya buat kemarin, ini Beta 95X, itu suaranya berisik banget. Secara performa tebang itu oke, tapi ini suaranya berisik banget. Berisiknya itu dari mana? Nah, rata-rata untuk Cinebook itu motornya tipe-tipenya itu seperti ini ya, 12.0X lah ya. Ini pakai 1207, kemudian propellernya ini pakai 2,5 inci haki prop. Kalau Cinebook yang lainnya itu rata-rata juga sama pakai 1204, 1105, dan propnya itu rata-rata berisik ya, sangat berisik. Cinebook apa aja, mau yang Taycan, Tinawok dan lain sebagainya, itu rata-rata hampir semua sama masalahnya, itu bising banget, berisik. Jadi kalau terbang deket orang atau indoor itu suaranya sangat-sangat mengganggu orang yang di sekitarnya. Nah, berbeda dengan yang ini saya tes ya, nanti juga akan kita tes ya, kita bandingkan komparasi kebisingannya, bunyi propeller sama motornya, itu kita compare kedua Cinebook ini. Nah, balik lagi ke sini, itu kalau di compare itu memang ini jauh lebih nggak berisik ya, dan ini sebenarnya basisnya sama ya kayak toothpick TP3 pada umumnya, hanya posisinya itu di convert atau dibalik 180 derajat. Nah, kemudian dikasih prop guard seperti ini, jadi biar ketika mau terbang, nah ini seperti ini, propellernya nggak langsung nyentuh ke permukaan. Untuk part-partnya ini masih sama ya dengan TP3 yang punya saya, karena ini sebenarnya bukan build baru, tapi memang TP3 saya itu saya saya ubah lah, saya convert jadi bentuk Cinebook pusher seperti ini. Nah, ini untuk mounting kameranya, sama ini juga bisa dikasih GoPro ya, GoPro Lite, GoPro Naked. Nah, ini 3D printnya ada juga di deskripsi di bawah, kalian bisa print sendiri atau pesan, nanti saya kasih juga linknya. Kemudian untuk prop guardnya ini dari HGLRC ya kalau nggak salah, saya agak lupa. Ini prop guard untuk 3 inch, ini dari plastik ya, dan lumayan fleksibel, tapi agak tipis ya. Kemungkinan kalau kena benturan atau crash keras ini bisa cepet patah mungkin ya. Cuman untuk Cinebook saya yakin juga terbangnya kita nggak sekencang seperti kayak toothpick. Ini pasti jalannya akan cruising santai, stabil, dan nggak banyak manuver freestyle segala macam. Jadi harusnya sih tetap aman. Untuk motornya ini saya pakai AMAG Sino Performante, ini ukurannya 1303 ya, 5000 kV, shaftnya ukuran 2 mm, propnya ini pakai Gemfan 3016, shaft 2 mm. Kemudian untuk FC-nya, ini FC-nya apa ya, ini FC-nya Mamba kalau nggak salah, ini Mamba IO toothpick F411 ya, itu bisa sampai 25 ampere ya kalau nggak salah. Ini menurut saya sih FC toothpick yang paling ekonomis ya, dengan ampere yang lumayan tinggi sampai 25 ampere. Untuk VTX nya ini saya pakai Flywu Goku ya, ini nggak tahu bisa sampai berapa miliwatt, saya lupa. Kalau nggak salah bisa sampai 600 ya, 600 atau 400 ya, saya lupa. Nanti lihat aja di kolom deskripsi. Kemudian untuk receivernya itu pakai Crossfire ya, karena ini bekasnya TP3 yang sebelumnya, cuman antennya saya pakai yang anten lebih besar agar bisa di-mounting seperti ini. Kalau pakai anten yang kecil agak susah nanti mountingnya. Terus apalagi ya, untuk kameranya ini pakai Cadex Baby Ratel ya, yang ukuran nano.
dan baterainya masih sama dengan TP3 yang saya build dulu. Saya rekomendasinya pakai ini ya, 3S 300 mAh, punyanya Happy Model ya kalau nggak salah. Ini karena lebih ringan ya, jadi bobotnya drone ini tuh jauh lebih ringan daripada Beta 95X. Ini kita coba timbang aja ya, beratnya berapa komparasinya. Ini kita lepas dulu baterainya. Nah, kita timbang. Kalau yang Beta 95X rakitan ya, itu beratnya 115,3 gram. Sekarang coba kita bandingkan dengan TP3 pusher, apa ya namanya kalau model kayak gini nih, toothpick yang di model Cinewhoop, apa istilahnya? Nah, saya nggak tahu, yang penting seperti itulah. Oke, ini kita copot dulu baterainya. Oke, udah copot. Kita coba timbang ya, berapa beratnya. Nih, beratnya 86,3. Selisihnya jauh banget, 30 graman, sekitar 30 gram dengan Beta 95X rakitan ya. Nah, sekarang kita akan coba tes kebisingan ya, perbandingannya antara Beta 95X dengan TP3 pusher toothpick Cinewhoop ini. Cara bandinginnya, cara komparasinya nanti saya akan terbang acro tapi hover saja, sama akan saya perlakukan keduanya seperti itu. Kemudian kalian bisa cek sendiri perbandingan hasil suara kebisingan antara ini dengan ini. Oke, langsung aja kita tes ya. Oke, sekarang kita coba seberapa berisik ya Beta 95X ini. Kalau diterbangin ini suaranya berisik banget. Nah, ini mau saya tunjukin seberapa berisik suaranya itu biar teman-teman tahu juga. Oke, kita terbang hover aja ya, jadi biar tahu lah berisiknya seberapa. Oke, kita nyalakan dulu. Oke, kita coba terbangin. Tuh, kalian lihat ini terbang acro ya, tapi acro hover aja. Nah, itu bisa kalian lihat tuh berisiknya seberapa tuh. Nah, itu kira-kira bunyi dari Beta 95X ya. Kalau diterbangin itu suaranya berisik banget memang. Kalau menurut saya sih sangat berisik ya, menarik perhatian orang. Jadi kalau misalkan terbang dekat orang itu suaranya memang bikin kaget. Rata-rata sih untuk Cinewhoop ukuran 2,5 sampai 3 inci itu jenis motor sama propellernya itu berisik banget. Nah, sekarang kita tes ya perbandingannya, tingkat kebisingannya suara motor sama propellernya dengan toothpick TP3 yang dibuat pusher ya, seperti ini. Oke, kita nyalakan aja dulu. Oke, kita tes sama seperti yang tadi, terbang acro hover. Oke ya, kita nyalakan dulu. Nah, oke, kita coba terbangin. Nih, kalian bandingkan tingkat keberisikannya ya dibandingin dengan yang tadi. Nah, ini
lebih nggak berisik ya, dibandingkan yang tadi itu sangat berisik banget. Dan ini lebih ringan ya dibandingkan yang tadi, jauh lebih ringan. Kontrolnya juga lebih gampang ya, karena wajar propellernya ukurannya lebih besar ya, dibandingkan yang tadi 2,5 inci, ini 3 inci. Nah, ini kalian bandingin sendiri, saya deketin ya. Nah, seperti ini. Oke. Oke, nah kira-kira itu ya tes kebisingan dari TP3 toothpick yang dibuat pusar seperti ini. Itu kalian bandingkan sendiri, kalian nilai sendiri. Kalau menurut saya sih ini jauh lebih nggak berisik ya, jauh nggak berisik dibandingkan Beta 95X atau Cinewhub pada umumnya. Itu memang kelemahannya, dia terbang stabil tapi suaranya sangat-sangat berisik. Makanya saya coba bikin toothpick, karena toothpick rata-rata suaranya itu nggak terlalu berisik dibandingkan drone-drone pada umumnya. Kalau kalian pengen tahu part-partnya ini apa aja, silahkan lihat aja ya di kolom deskripsi. Kalian bisa build sendiri. Paling segitu aja video untuk kali ini. Semoga video yang bermanfaat. Jangan lupa untuk komen, feedback, dan sarannya. Dan jangan lupa untuk subscribe ya. Oke, sampai ketemu di video-video saya selanjutnya. Oke, thank you. Bye-bye.